Coy, pendakian kali sangat elit. Setelah tadi malam makan mangga, sekarang makan semangka bro. semangka bro, bawa dari bawah. Pendakian elit, mantap sekali pokoknya. Hasilnya lihat, tuh kan bagus kan, atas juga bagus. Jadi kok kayak apa jenenge MC bocil sih. Tuh ada semangka dari Mas Prima. Gila. Incip satu bang. Potongan pertama. Potongan pertama untuk kalian, gigitan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, Orang kedua. ada sumbing kecut tuh.